Dewin a'r Mabinogi. Chwedl Pwyll a Rhiannon. Pwyll yw prif gymeriad y chwedl gynta yn chwedlau'r Mabinogi. Mae chwedl Pwyll yn hir iawn. Mae yna stori hudol amdano newid lle gyda arawn brenin Annwn. Ond ei hanes yn disgyn mewn cariad gyda Rhiannon gawn ni yma. Roedd gan Pwyll wallt coch, yr un llew ar awyr pan mae'r hail yn machlud. Roedd yn berson hoffus a charedig. Pwyll oedd brenin gwlad Dyfed. Roedd yn cael ei alw yn Pwyll Pendefig Dyfed, ac roedd ganddo lys, sef cartref brenin, yn Arberth. Roedd Rhiannon yn gwisgo aur, ac roedd ganddi wallt hir cyrliog di. Yr un llew ag aderyn di. Roedd hi'n glyfar ac wastad yn meddwl am ffyrdd da o ddatrys problemau heb golli ei thymer. Roedd tad Rhiannon eisiau iddi briodi gwawl ap clud, ond doedd gwawl ddim yn ddyn neis iawn. Felly pan ddisgynodd Rhiannon a Pwyll mewn cariad a'i gilydd, penderfynodd Rhiannon y bydde hi'n priodi Pwyll yn lle gwawl. Roedd Rhiannon wedi trefnu gwledd iddi hi a Pwyll. Roedd Pwyll wedi gwirioni ac wrth ei fodd gyda teulu a ffrindiau Rhiannon. Gan fod Pwyll mor hapus ei fod e am ei phriodi, roedd e wedi addo rhoi anreg i bawb. Yn ystod y wledd, daeth gwawl ap clud at y bwrdd. Roedd e eisiau priodi Rhiannon, ond doedd e ddim yn ddyn neis. Doedd Pwyll ddim wedi cwrdd â gwawl ap clud o'r blaen. Rydw i wedi dod i ofyn am fy anreg, meddai gwawl. Fe gei di unrhyw beth wyt ti eisiau, rwy'n addo, atebodd Pwyll heb feddwl. Os felly, rwy'n gofyn am Rhiannon yn wraig i mi. Gan fod Pwyll wedi addo o flaen pawb, roedd hynny'n golygu fod yn rhaid iddo adael i gwawl briodi Rhiannon. Pwyll y twpsyn, meddyliodd Rhiannon. Ond roedd Rhiannon yn ddynes glyfar ac roedd ganddi gynllun. Fe wnaeth Rhiannon briodi gwawl a chael gwledd fawr i ddathlu. Roedd gwawl yn mwynhau ei hun yn y wledd. Doedd Rhiannon ddim yn mwynhau'r wledd, ond roedd hi'n esgus mwynhau. Daeth Pwyll at y bwrdd wedi ei wisgo mewn dillad, budur a bler a sach ganddo. Wnaeth gwawl ddim ei adnabod. Dydd da, gyfaill. Ryd i'n dathlu. Beth wyt ti eisiau yn anreg? Os yw'n hawdd ei gael, fe geidiau. Meddai gwawl. Rydw i eisiau llond y sach yma o fwyd, meddai Pwyll gan wneud llais bach ac yn crynu. Roedd Pwyll am dwyllo gwawl. Dim problem. Dewch â bwyd i'r hen ddyn tlawd, gwyddodd gwawl. Daeth y gweision a llond y lle o fwyd i geisio llenwi'r sach. Ond sach hudol oedd hon, ac roedd hi'n amhosib ei llenwi. Sut mae posib llenwi'r sach yma? Holodd gwawl. Mae'n rhaid i ddyn cyfoethog sefyll yn y sach a dweud fod y sach yn llawn, meddai Pwyll. Felly cododd gwawl ar ei draed heb feddwl dim a chamu mewn i'r sach. Ond yn sydyn, clymodd Pwyll y sach dros ei ben. Taflodd ei ddillad bler ar y llawr. Gwelodd pawb mai Pwyll oedd e. Gwawl, mi gei di ddod allan os wnei di adael i fi a Rhiannon briodi, meddai. Doedd gan gwawl ddim dewis. Doedd neb am ei helpu ac fe fyddai wedi bod yn sownd yn y sach am byth. A dyna sut y llwyddodd Rhiannon a Pwyll i dwyllo gwawl. Priododd y ddau a mynd i fyw yn llys Arberth yn hapus. Roedd Rhiannon wedi meddwl am ffordd glyfar iawn o ddatrys y broblem yna.
pe byddai eich bag chi yn hudo, beth fyddai'r hyd sgwn i? Mi faswn i'n hoffi bag sydd byth yn rhedeg allan o ffrwythau. Gobeithio eich bod wedi mwynhau'r stori yma sy'n rhan o chwedlau'r Mabinogi blant. Hwyl fawr am y tro!